La principal vía que conecta el centro del país con la región andina sufrió un colapso este 25 de junio debido al derrumbe de un puente en la autopista José Antonio Páez. El incidente ocurrió en el sector morador del municipio de Ospino en el estado Portuguesa. Es consecuencia de 4 días de lluvia intensa que ha azotado la zona. El gobernador de Portuguesa, Primitivo Cedeño, confirmó el siniestro y aseguró que afortunadamente no se reportaron víctimas. Las autoridades han procedido al cierre inmediato del tramo y han activado el sistema de gestión de riesgo desplegando equipos de emergencia como bomberos, protección civil y policías para evaluar la situación y gestionar la contingencia. Este miércoles el gobernador informó que gracias al trabajo realizado lograron habilitar el paso por la vía 5 sentido Guanare-Ospino y Ospino-Guanare como vía alterna. Este evento se suma a las afectaciones por lluvias en otras partes de Venezuela, incluyendo viviendas, carreteras derrumbadas en Táchira y Mérida, lo que ha llevado al presidente Nicolás Maduro a activar un plan de respuesta especial para los estados andinos y los llanos en el occidente del país. ¿Qué opinas de estos hechos? Te leemos en los comentarios.